pakah, tuna in ka lungsimah hong suak mahmah khat pen bang om hiam cihleh, hih American gamah ei gam zongah a kici khat, kammal a kipulak den khat le hih American gam zongah ka tun ciang naupangte kiangah no bang ut cih khawng ka dot theih khat hi na, vision sang nei ding cih khat ahi na. Tua pen thupi sa lua kai ve. Kei bang pen ka vision sang khol lo, niam mahmah in ah. Ahi zongin ah tua vision sang nei ding cih pen thupi ka sa mahmah. Tua sangin ah i tate in ah Pasian kihtakna le zahtakna pen a foundation hi masa leh hoih ka sa zaw hi. Halleluiah. Tu-in naupangte pen vision sang thei mahmah. Hei, nang naupang note bang, nang na golte bang hi ding, doctor khawng ci e maw, kumpi khawng ci. Tuate college khawng kah leh a lai teng kihta in ah, kei doctor sawm nawn keng ei, a ci tam mahmah hi ve. Tam peuhmah hi. Hih thu pen ka phawk thu pen bang hiam cih leh Kumpi David. Kumpi David i a vision pen tuucing hi zen ahi ve. Tuucing cing nuamsa mahmah ci ven. Tam ngai khawng tumtum ci ven. Ahi zongin ah amah Pasian kihtakna le zahtakna tawh nungta ahih ciangin Pasian tuucing bavuah pan ah kumpi in ah lamto zen hi ve aw. Halleluiah. Pasian kihtakna masa tawntung ta hen. Halleluiah. Daniel, Israel gam panin ah sal dingin Babylon ah a kiciahpih. A lungsimah sal lungsim om tapai dei ve. Ahi zongin ah amah i nuntakpih pen Pasian zahtakna le kihtakna. Pasian zahtakna le kihtakna tawh nungta ahih ciang Pasian in a thu teng lum le ciang kumpi in ah lamto leuleu mawk ei maw taw. Mordekai. Mordekai bang kumpi inn vuang kongcing hi lo diam a taw. Kongcing khawng hi tuak le lai ve. A bavuah pen tua hi. Ahi zongin ah Pasian kihtakna le zahtakna tawh nungta ahih ciang Pasian kumpi in ah lamto. Oh, i foundation ding pen vision sang pipi hoih peuhmah in ah, tua sangin ah Pasian kihtakna le zahtakna in ah i nuntakna khel ei cih pen tuni in ah a thakin ah ka phawk lian ahih manin ah kong ngen ding ngaklah peuhmah liang kai ve. Amen. Amen. Pasian tu i naupangte pen a vision te sang thei mahmah e, Pasian zahtakna le kihtakna nei lo in ah, pawlkhat hih sung bangah naupangte thupi sa peuhmah in ah, mun khat biakinn pawlkhat bangah pai leng pen a khangnote a nung lamah tu kun ngelhngal, Pasian thu ngai lua maw sa leng kaisuk kaito le lai ve. Pasian kihtakna tawh nungta nawn lo. Pasian zahtakna tawh nungta nawn lo maw ta. A tua tawh buai ta. Tuni in ah siapan bang gen hiam ci dong kik leng thei lo. Thu ngai lua hi lo in ah Pasian kihtakna nei lo ahih manin ah kaisuk kaito teng tawh a hun beihsak ta maw te. Tua in ah tuni in ah i nuntakna pen Pasian kihtakna, Pasian zahtakna pen i foundation hi tawntung leh Zomite kilamsang ding hi hang. Amen. Tua leh tuni in ah, denga kong cih bangmah in ah ka nai khat hih tengah hong pai lo ahih ciangin ah hun a sawt khak leh telsiam un maw. Tua leh Topa, ka thulu dingin Topa deih nuntakna ci ni. Siapa in pen na pawlpi uh pen thu a gente pen tai mahmah ding, tai dikdek dingin um kai ve. Oh, Sia Kam i a thungen pen i zakzak sa ei zong ci lel thei ding na hi uh maw. Ahi zongin ah Topa Kha Siangtho in hong lawng ngiat hen la, a lamdang khat, kammal no khat tawh i nuntakna a kilumlet ding, a i nuntakna a thaksuak dingin Topa in thupha pia ngiat ta hen. Tua leh tuni Lai Siangtho i lungngaih khop dingin kong teel Hebrew a lian 10, neu 38. Ka midik in upna tawh a nungta ding hi. A nung kei leh ka lungsim in tua mi hangin lungdamna a nei kei hi, ci-in Pasian in thu a pia hi, ci. Ka midik in upna tawh a nungta ding hi. Hih a bel tawm khat na kiluai in a tua AG te i tho mate, ya, bang em, hilhcianna tawh kithuah bel sung pana ka lak kik hi maw. Inah tuni inah nang le kei upna tawh a nungta dingin Topa in hong deih hi. Halleluiah. Nungkin peuhmah leng tua mipa tawh lungkim lo ci ngiat hi. I nungkin ngeingei ah le tua upna tawh i nuntakna i nungkin ah le tua mipa tungah ka lungkim kei ding hi ci. Tuni inah nang le kei Topa in midik a hong muhna bang a le Jesu hang, halleluiah. Hih sungah midik a hong muhna Rom a lian 4 a neu 5-na ah, ahi zongin Pasian maipha a ngah nadingin nasepna suang loin, halleluiah, upna a suang mipa pen Pasian in mi mawhkim lai midik hi ci-in sang ahih manin amah tawh a kipawl theih nadingin Pasian in tua mipa upna thupi sa hi. Amen. Gamtatna suang loin upna suang. Halleluiah. Ei i gamtatna, kei bang nidang inah ka gamtat, hoih kisak hun bang a nei kai ve. Zu zong ne lo dengin kong gen zabel tep, tan 5 khawng ka tun ciangin ah zatep dan bang kisin cih ta kisin kai ve. Ai ah zu khawng ne lo. Tua ciangin ah a tuamtuam, mi bangkhem ding pen hih lo a a kingaihsun hi inah, tapidaw innkuan sung bang khangkhia. Ahi hangin ah hoih kisa inah ka hoihnate tawh vantung gam tung ding a kisa a, ka hoihna no tua dan na nei ding uh hiam cih leh thei keng in maw. I hoihna pen taklamah, i hoih lohna pen veilamah tawikhai a Topa mai-ah kikhai dingin, i hoihna lam inah cikal khat a lek leiliai a le vantung gam tung ding hi se ai ve. Ngen den ai ah khat pen cikal 100 ai ciangah khat pen cikal 50 hi dingin ah khat pen cikal 49 hi kiukiau ding. I veilamah i gamtat hoih lohna pen cikal 49 nai ding. I gamtat hoihna pen cikal 51, aina 50 cih khawng nai kiukiau. Cikal khat tawh a zawh bekbek tawh pen vantung gam tung ding cih khawng upna kinei e. I nuntakna i hoihna le i hoih lohna tawi kiteh dingin ah, a hoih lohna themcik khat a lek a le lah hell kung cung tung ding. A hoihna themcik khat a lek zawk le lah vantung gam tung ding cih lungsim a kinei hi inah, tua gamtat a kisuang ai ve maw taw. Ahi hangin hih sungah midik i ngahna pen nasepna suang loin upna a suang mipa ci. Halleluiah. Tunin Jesu Khrist hangin ah nang le kei midik a tangte hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Nang le kei midik a tang pen tua i upna pen a tawp dongin hih sungah bang ci a, a nungta ding hi, upna tawh nungta ding hi. Ka midik in upna tawh a nungta ding hi. A nungkin leh, nungkin leh ci-in ah, a cih ciangin ah gamtat hoih loin gamta ngawp leh cihna hi nawn lo in, tua a upna pan a nungkin leh, ai maw, tua mipa tawh ka lungkim lo ding hi ci. Tua leh Zomite in ah hih Topa a deih upna pen Zomite i upnate hi hang. Ko bang ka nu pen hih upna a mal lo khat nei thei zel e. Sunin lo va kuan leh tuni lo nawl ah tawlaw kham ka tanaute si dih vak. A lungleng sang ciah maw kei ve. Ka nu vakhu, tua vakhu khawng khua ngen a ham leh vakhu ham ka tanaute si dih vak ci maw kei ve. Tua upna nei e. Hih sungah tua upna hi lo hi ve. Na inn ngei ah tawlawk ham upna na neih a tua pan na nungkin leh ci hi lo hi ve. Aina, cikpi khawng a ham i um thei hia le? Khua lamah i om lai. Cikpi ham khawng um hi ve. Cikpi khawng, innkiu khawng a hong ham caca hen a le, ei, tanau sungah a si ding om ei. Ua inn ngalate zanin kitutpihpih ci mah ve aw, kici pah e mate. A si dingah en tua cikpi upna, tawlawk upna. Ka pa bang zong Pasian nasem in, aia amah zong tua upnate nei e. Ka inn uh lui lua in ah ka phel uh leh pa a nung lamah tawm kin hang a, hi hang a leng i nuam dih bua ka cih leh, khangluite inn nung kin hoih lo hi. Hi lian leuleu hi. Inn nung kin upna cih khawng a man na nei e. Inn mai kin cih khawng. Tuate inntuan pawlkhat bang a innpite sangin ah a lianzaw lam thei lo ding cih khawng hi na. Tuate tua upna a gen hi lo in ah, Jesu Khrist in ka Gumpa, ka Honpa, ka Topa hi ci-a upna pan a nungkina leh, halleluiah, Jesu Khrist in ka nuntakna buppi tavuan la hi ci upna pan a nungkina leh a cihna hi maw taw. Tua pan ah i nungkin loh ding in ah, tuni in ah hih sungah Lai Siangtho in ah nakpi takin ah hong pulak hi. Tua leh tu in ah upna a siasak, Jesu Khrist i upna a siasak, Pasian upna a siasak, lawm le ngual kikalah, lawmta kikalah i kimuanna a siasak thei pen bang hiam cih leh upmawhna hi. I upmawhna pen upna sa lianzaw thei hi ai ve. Zanzan na upmawhna, i upna sa upmawhna pen lianzaw e. A omna Facebook ah gentehna mi tampi tak hi a diakdiakin pasalte bel phadawmin nupite Facebook ah na i po tak ciangin ah, ta i mante khawng i po ciangin ah i hong na lawm in mahmah khat in like hong pia nawn kei leh hong telkhial hi ding hi. Ai na, comment hong pia nawn kei leh ka tungah lungkim lohna khat nei dih ve aw cih khawng om pah e maw. Ai na, Facebook tua upmawhna, tua upmawhna in ah upna munah mun hong lak a, upmawhna in ah upna tungah a lianzaw in ah mun a lak tak ciangin ah tuni in ah tua upmawhna i nuntakna hong lalsak baih mahmah hi. Lai Siangtho ah Samuel nihna a lian 10 sungah Ammon kumpi Nahash a cih khat, tua pa le kumpi David pen ki-it mahmah in ah, tua le ki-it mahmah a om laitakin ah Nahash pen hong si ahi ve. Nahash hong sih tak ciangin ah kumpi David in ah a tapa Hanun kiangah a hehnem ding, na pa tawh kei kizeni mahmah ka hih ciangin ah, ci-in ah a hehnem dingin ah a khutnuai a mumatte ci dih a paisak in ah, a paisak a leh a khutnuai a mumatte in ah, "Ei, kumpi David in ah na pa hehnem ding a cih hi lo hi, na pa sihna hangin hong hehnem ding a cih pen hi lo ding hi, i ngam lihla zi a hong pai hi ding hi, gal le sa, a van neihte, a galthatnate thei nuam a thukan ding a hong pai hi ding hi," ci. Tua leh kumpi Hanun in ah ummawh, tua hong upmawh tak ciangin ah tua kumpi David i a sawltak teng pen a khamul, amah tua laitakah khamul hawi vive, a khamul teng metkolhsak, a mukmul teng metkolhsak, a puante uh hi ciangah a tansak, a ua a pai teng pen maizum dikdek a koih. Tua le kumpipa in ah tua teng a zak tak ciangin ah Jericho ah, Jericho, a khuamin cian aw, Jericho ah na multe uh a sau kik dong tua lai ah na om ci ahi ve. Upmawhna ahi ve. A uate pen, a ua tengah a pa nusiatna hangin ah kumpi David i nasemte pen a siatbat ding, a thapia ding, tu laitak mai leh a siatbat thapia ding a pai kim lai. Amau bang ummawh a, a sia a bawl ding a ummawh mate. I nuntakna tua dan a upmawhna in ah mun hong la baih mahmah hi. Satan in ah tuate hong zang pahpah hi mate. Tua ahih manin ah hih upmawhna in ah i nuntakna hong lalsak baih mahmah hi. Kumpi David mahmah zong Goliath hong thah tak ciangin ah a mite in ah David in ah 10000 that, Saul in ah 1000 that hong cih tak ciangin ah hazatna khat om in ah, hih David pen hun khat ciang ka za hong suan ding e ci, upmawhna lut mawk e maw. Upmawhna lut ahih ciangah tua panah khaninin luah hi mawk e maw taw. Tua inah i nuntakna pen upmawhna, upna sanginah hong let zawk tak cianginah tuate nakpi tan lauhuai mahmah ahih manah tuni inah upmawhna sanginah upna lianzaw tawntung hen. Jesu Khrist i upna lianzaw tawntung hen. Israel mite inah Jesu Khrist a san lohna pen ummawh ahi ve. A pa Joseph hi ding hi ci ummawh e. Aina, a pa Joseph hi ding hi. Pasian tapa vantung pan hong pai hi lo ding hi. Ummawh, ummawh i ciah Messiah a sang nuam lo. Aina, tunin upmawhna inah i upnate sitzel ding hi hang. Halleluiah. Upmawhna in mun a la pahpah hiam cih dah sitzel ding kisam hi. Tua leh upna hangin a hamphatna kingah a, i lawmte inah lei thupha kha thupha ci el inah, lei thupha kha thupha mah ci ni inah, i lei taksa mahmah inah thupha i ngahna, i upna tungtawn inah i ngahna tampi om a, kha thupha mahmah tampi tak i ngah a, lei thupha mahmah tampi tak i ngah a, hamphatna i ngah hi. Tuate ah upna i a result thum i ngen ding a, tuni inah i nuntakna ah i upna Jesu Khrist i up tak ciangin thu bang ngetsak, thu i ngetsak ciangin ah phek cia hong dampah om ahi ve. Aina, tua hong dampah tak ciangin ah i upna i a result pen tu le tua a gah kilo pah. Haikung bang a suan hi leng pen hong khang pah in hong gah pah in, hong pak in hong gah pah in hong ne pah cih dan a mate gah kilo pah ahi ve. Dam pah. Lai Siangtho sungah Topa Jesu hun lai in tua vive ahi ve. Micinate hong dam, Matthai a lian 32 a neu 32 pan 34na. Mittawte hih sungah tampi tak om inah, ken bel a lai le siangtho tampi hong la keng, khat ta bek hong la hi. Mittawte, mittaw nih Topa Jesu inah thu a ngetsak a leh dam nuam lua ahih ciang, a mit vak nuam lua ahih ciang thu a ngetsak a leh hong dam pah lian ahi ve. Tua dan khawng a thu i nget ciang hong dam pah te pen ei thu um mite kilungdam mahmah hi maw taw. Tuni inah no hih lai-ah ko siate ahi tuan lo pawlpi thu um mi khempeuh thu i ngetna kha le tua bangah i ngah tampi om e. Tu le tua hong piang pahpah maw. Kei bang denga ka cih tua, ua, ka la migol pe pa pen hong dam pah lian inah, tua inah ka nuntakna tampi takinah mite maipha hong ngahsak ahi ve. Tuate ciahsuk, ka ciahsuk tak cianginah khatvei ka kong uah, ka kongte inn uah pai inah, tua leh ka kongte uh a naungek khat pen nawi a nek loh zawh ni thum pa. A pi in na puapua, a nu in na puapua e. Tua leh lungkham mahmah in kei hong thu ngetsak ni ei ci inah thu ngetsak. Thu ka ngetsak a leh thu ka ngetsak zawh nai khat khawngte a nawi zam pah lian. A pi lungdam lua, a pa ka maw, nong thu ngetsak maw, ka nau nawi ne pah lian, hoih pah lian ci. Ei zong kiangtang e. Kilungdam e maw, aw, Topa inah i thungetna dawng pai ta ci. Nakpi tak a gah i muh pah om ahi ve. Tua ciangin ah ka naute khat, Tedim a om khat hi inah, numei khat. Khatvei, amah pen a ci ngap lo den e. Ngap lo den, ngap lo den a om in tua leh Pa Pau Suan Paute i sikhan a a va kila leh na sin kha ultrasound a ki-et tak ciangin ah na sin kha a suang tang ngiat om hi, lian thei mahmah hi ci lai. Ultrasound hong pua inah om ngei ahi ve. A la sai mawk peuhmah ci. Tua ciangin ah ko zong na tong na zot loh phamawh ding, suang teng kak khek loh phamawh ding hi ci inah hih lai-ah ka ute kiangah huh ngen. Amah hong sum a neih loh laitak hi dih ven ah, na pai phot un, sum leitawi na zong unla na pai phot un. Tua ciangin sum pen hong nungkhak nu ci. Tua leh ko zong sum leitawi ding hong thei tuan lo, ka innkuan neih ka kaih khopkhop uh leh teng khat khawng ngahsa. Ai, tua lai a zato pai ni a teng 10 bah pei ding ahi ve. Bangmah leh paisuk photphot ni, Kawl khawng pan meltheihte zong, meltheihte khia zawn ni, zong ni na leitawi ni kici. Tua le ka tun suk nitak uh a ka naute khat, nang sikhan va zong kawikawi inla, a man ol penpen ci lai kei uh, a hoih penpen zong hi lo, a man ol penpen va zong in ci, va zong kawikawi ai ve. Tua le man tua sungah hi leh hoih va kei ci. Mei, ka paina uh pen koi sung hiam tel nawn keng, meita zong ci ah bel kilak kai ve uh. Tua le tua tak pana ka tun nitak uh a ka nasep uh pen thungen. Bangmah le thungen nei ci. Ka pai ding uh ciangah zong pawlpite, upate zong pai in, a siate pai in thungetsak, deihtaka thungetsak. Te ka tun suk uh ciangah nitak a ko zong thungen in, kam tuam bekbek tawh thungen in ah siansuah kei kai uh. Tua le a zing ciangah zato ah pai dingah pai in ah, meita zong cia ka pai zawh ciangah, a siavuan pan ah bangmah le tua zato ah, tua a min theih mangngilh pahpah ngei, tua zato lian, sikhan lian mahmah, ultrasound khawng mah hoihtak kizaih thei na khat ah, tua tengah ultrasound na zaih kik un ci. Tua le ultrasound zaih kik dingah pai in ah, ultrasound a zaih leh a sinkha sungah suang teng kimu nawn lo. Kimu nawn lo in tua le ka ciah uh a le ka ciah kawm uh a, Pa Kam, lamdang mahmah. Tuingsang ka thawh a maw, zun ka thak leh ka zun vom ngawp hong ci. Aw, vom ngawp a cih ciah mah sinkha tui pen a vom ven maw. Tua i sungah na sinkha tui sung pan ah, na suangtangte zanta i thungetna Topa dong a paikhia ta ei ci. Tuni dong dam sitset. Halleluiah. Tua danin i nuntakna tu le tu ah i upna thaman i ngah pah lianlian om in ah, tua pen thupi mahmah hi. Tua nihna, tu le tu hi lo in ah, siate a gen theih zel bangmah in ah, Jordan gun, Israel mite in Jordan gun Kanaan gam a zot lai in ah Jordan gun hong kantan tak ciangin ah, nidang a pen San Tuipi a kantan tak ciangin ah, Moses a ciangkhut vanto leh phek cia San Tuipi teng a kinilkhek pah a, leikeu tawn ah pai ciangin ah, a Jordan gun a kantan ding tak ciangin ah, thukham singkuang puatte a siampite uh in sik phei phot in ah, a tui sik phei phot ahi maw taw. Sik phei phot in, a sik phei zawh ciang a tui a sik phei nana kang hi ci ven maw. Kang in ah, tua a laizang ah amau khawl in, tua pan ah Jordan gun pen a lang le lang ah luangkhek in ah, leikeu tawn in ah Israel mite pai hi ci. Siate in hong genna, i upna i kalsuanna ngam tantan, i kalsuan ngam tantan a, i upna gah kilo, i upna thaman kisang. Ahi na, tua pen a nihna ah kalsuan ngamna dinga Sia Kim i a pulakte i kalsuan ngamna tantan a Topa in ah hong pia ding hi mawk ahi maw taw. Naaman, Syria-te galkap mangpa Naaman, phak ngawp in ah a nasemnu in ah, ka gam sungah thungen thei Pasian mi zat khat om hi, tua pa kiang va pai le hoih ding hi, ci a gen tak ciangin ah, hong va pai in ah, damsak pah ding sa hi ve Naaman in ah. Ahi hangin ah, kamsang Elisha in ah, hei, Jordan gun ah sagih vei na kipap o, ci. Amah zong heh peuhmah hi. Oh, Damascus ah hiah, Syria gam Damascus ah zong, hih Jordan gun sangah tui siang zaw om hi lo hiam? Bang hang tua Jordan gun in tui ninpi, tui puangpi a kibangkhem dingin, kidiah dingin hong kisawl hiam, ci. Bangbang hileh Pasian nasempa i sawl hi phot ai ci, mang phot ni ci-in ah hong pai hi. Hong kalsuan hi. Hong kalsuan takteh thum vei khawng kidiah zilzul le pen dam lo dei ve. Sagih vei ci ven maw. Thum vei khawng kidiah zilzul le dam vet lo dei ve. Ahih kei leh nguk vei lianin khawl le, ci ciat ah, nguk vei lianin khawl le dam lo dei ve. Tua kamsang Elisha in ah sagih vei a ci ciang, a sagih vei dong a feel a cinsak kul e. Ahi na, a feel cin dong a kalsuan kul ahi ve. Halleluiah. Tua ciang bek damna ngai ve. A feel cin dong a kalsuanna. Jericho kulhpi Israel mite in ah hong sim tak ciangin ah, Pasian kiang panah kamsanna pen bang hiam cih leh, Jericho kulhpi kimah ni guk sung khatvei ta daiten pai dingin ah, mai-ah pengkul tumte, siampite in ah pengkul tum dingin pai ding. Tuate a ni sagih ni ciang sagih vei kimkot ding cih khat ahi na. Sagih vei kimkot ding ci ahi ve. Tua pen amau mang kei in ah, sagih vei kimkot kei in ah, guk vei bek kimkot leh Jericho kulhpi cim lo zel dei ve maw. A fil cin dong a kimkot kul ahi ve. Thumanna. Thumanna le upna in ah tua thu mang kei hen a, a fil cin dong in ah kalsuan kei leh tua Jericho kulhpi a cim lo ding ahi mate. Tua ahih manin ah tuni in ah i upna i gah i nek theih nadingin ah thumanna le a fil cin dong a upna tawh mate, upna tawh thu mang a, a fil cin dong a kalsuanna. Halleluiah. Hosanna Mission Church zong Topa in ah, Yawh Ciang in ah, na vision te uh pen thumanna le upna tawh a fil cin dong na kalsuan nak uh leh a gah tampi lo ding hi hang. Halleluiah. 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 A thumna ah, a thumna ah, Peter masa a lian 5 neu 6 ah, Pasian in ama hoihsak hun ciangin note hong laptoh theih nadingin a thahat Pasian khutnuai-ah kiniamkhiatin na om un ci. Pasian ama hoihsak hun ciang ci leuleu hi. Hih sungah tua tan vei, sagih vei cihte pha nawn lo. Sagih vei kidiah in, sagih vei kimkot in cihte hi nawn lo. Ama hoihsak hun. Tua ahi ve i ngaklah theih. Sawt lua i cih hun mate. Te ama hoihsak hun ciangin Topa in hong laptoh nading. A hoihsak hun bangtan? Kum 1 hi thei, kum 2 hi thei, kum 10 hi thei, kum 20 zong hi thei. Ahi na. Kei lai kong tun tungin ah, ka status te hi in ah, lawmte, citizenship ngah ziahziah, green card ngah ziahziah. Kei a pen green card ka ngah nading pen bangtan sawt ding ken thei lo. Work authorization khawng tawh om in ah ki-eng mahmah ci ni. A hun kithei lo. Ai ah, a hun tun ciangin, ngah lingleng in ah, lawmte in a la sai hi ziau mah tawh hong ci ve. A ziau bang hi lele maw. A hun tun teh. Tuni-in a hun tun teh. Tua a hun tun ciang pen tuni-in lepchia ni hun zong hi thei a, Topa tawh khut kilen a i kimuh ni ding hun zong hi thei a. Tua ahih manin ah tuni-in ah Topa i a hun tun ciang zong a ngak thei dingin thupha hong pia ta hen. Tua pen a sau penpen hi thei, a nai penpen hi thei a, Topa i a hun tun ciang ngak zawhna maw. Hei, i upna i gah hamphatna a result pen tua dan in ah, khatna, tu le tu in ah a gah lo pah, cina dam om pah, na lamdang piang pah. A nihna, upna tawh i kalsuan ngamna tantan, Topa i fil ci ngei hong cihna tantan kalsuan ding. A thumna, fil ci ngei cih om tuan lo, kum 1 cih, kum 2 cih om tuan lo, ngak ding. Halleluiah. Topa mai-ah kiniamkhiat a ngak ding. Tua ciang Topa in hong lamsang ding. Halleluiah. Topa in ah tuni-in ah i ngenna a hoih sunsunte i tan ciat a dingin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Ei le. Tua le, hunte, ya, siapa tungah ap kik ni mate, siapa in ah ama hoihsak bangin ah bang khem dingin ah siapa tungah ap kik ni le. Lungdam ei, Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah, halleluiah. Topa'n thupha pia no sia.